mawina I se whamtalanga. Awawa atoa ia te oi upo o le tino. Mungon patalo patu ile. Ile pa ia la whaingaluenga o la tu Faatuatua o poto mai le ni yaso. Pa ia o aingalua patalo patua ia te oi a meise le tina ia se whainga manupana. Patalo patu pa ia e ka le sientia o poto mai le ni yaso. Te tonu o mawalunga le pinanalo le tua o tatu poto mai tupu o Samoa. O se tasi e po mai le maftanga mi atu le tua ia toa. Tasi lava le ulo le kalesia, tasi lava le kalesia lea. Le tuai, pe tuai polo e apronito e le pele le tua e tasi lava le tua o Yesu le ulo lea o le kalesia wau le narulangi. Lava ina tele kalesia tatu ti tapa iai. O tasi tatu ia Yesu Keriso o ia lea o tu mai na ia woti. No po ia le tuta matau o le tamae Faatuatua mo i tātou. Ia o le tulai tu ina tuai le tatu sālinga e suma papengainga ia o asa mai o ni tone sa tataina sālinga o la aina le ne pō e o le tatu mafuka ni e piapi o suma o asa. Ya, masa jono pace di aire jono le fiafu. Ya, jono se fa talanga le umo fa fe ya tu. Tama fale. Malu fale tato poto le ta fiafu. Ya ona ole mo. Ino la so le lo sa so fa no. O sa so fia. Amen. La lo wino la tama. Nanga whamaitana tu spai o lo woti o lo manuia. Aleluia. Mai te le i ona fo'i e te ola i pea. Pena e whanau fo'i e te ola i pea. Lea, na e whanau e te oti. Na e ola e te oti. Na fiafi rane, na fiafi o le whaftai le tu. Ona wa mia lana wama o le sanga lui i le finangalo le toa. Tamila nei la tatou tūlai batas. Halleluja. Halleluja. Talofa te ola le tua nei a fiafi i fatu. Ese le manu o fia o poto nei a fiafi. Tina whanau noa mai whanau e misa ai lua. Pea no whai atu na fiafi nei o na fiafi o le roli, o le whaftai, o le whamnu, tātou te suna i naga na leo le tua. O te iloa ele o kose lilo ia te oila fiafi nei, ma le tala leo sa. Aleluia, o le mea hoi lea, le la ua ioi atua ia, e tusa ma le fiafi nei. Amen. Tūro whingalo i le tua na tau langa o le ona lea, o le aunga vi. Na ametami inga i le tua e whaftai ai, i le tua o lo nei a fiafi. Ono tātou maftanga, maia. Pātalata luma tō i le tua. Ese tātou te.
sui. Te rongo le atua I le nea fiafi. E ala ni tātou ni tātou. Ni mea lelei na whaia e le uso ia Faatuatua. Ina ia whamarusia I o mātou wola au nātu ia te. And we thank you, Lord, for the life of Tua and all the years that he shared with us. We'll lift him unto you, Lord, in honor of all the good that we saw and the love that we felt. Father God, we thank you. We are so grateful that you have created us in your own image, giving us the gift and talents with which to serve you, Lord. So we give you the honor, we give you the glory, as you deserve the honor and the glory. And we thank you, Lord, for that. Mātou mawhawhetai le tua le nei mawhitanga. Mātou te ioi matari tonu, ana lea se noa la wafio. Mātou te le tau nuku mai nei whare. O le mātou te whaafo I lapa le bi inga ia te hoi. Whawhetai mo lau whaola tanga. Ua mātou maua I lea manua mātou te toe fo I atu ai I lau wafio. We thank you, Lord, for your precious plan to redeem us back into a relationship with you, Lord. For the whole world to be forgiven. Mātou te li I ai la wafio whawhetai whataitanga. Ta mau mātou te tali la wafio mo le nei aso. Wā mātou pol kalame tama. Whaatau nuku e la wafio e manui ai lea. Mātou te talo I le tina iasi whangata mā whaamole mole. Mani whana. Ia whaaloto te le ina la wafio. As you declare in the Bible, o le mātou wola wa ia keriso lea. A o le mātou wote. O le mātou manuia lea. Ta mao mātou wala au la wafio whaamole mole. Forgive us if we don't thank you enough, Lord, for all that you do for us and for all that you have given for us. Se e whamangalo I la mātou, I whonga ta mā, whamangalo I mātou, pe awhai ua le, lava le mātou I inga I atu. Whamangalo I mātou, pe awhai ua le, moni o mātou loto I la wafio. Pe awhai ua mātou le, whesiri atu I la wafio ta mā, I mea e au na mātou whai. Whamangalo I mātou, pe awhai ua mātou le manatua le ngana pa ia le e fua. E au na mātou mwat whesiri ai. Ta mau mātou wala au I la wafio. O I mātou o se whanau fi whamanuia mai ati hoi. E so wā le nei o langa mātou te o lai.
Ingat wama soa. Ai mato te bala au I la o fio ta mafa. Ole o oe o le mato manu apa. Mato te bala au la fio mato te mana na o manuia mai ate oi. Se e fa manuia le mato patanga nei. O ani tau ti nonga ma mato fa longo ia I le so ia tu. Ia o ngai o mato ola manu o ia I le amo. E se taimi mato te fa longo ai lau ia alu ma le mana lau. Awana na fa longo. Ai o mato fa longo matalia ma ola ai tu sai ma lau. Mato te vi ia oe o mato ma tua fatai o Yesu. Amen, amen. Jadi saya ia mengucap sangat ini fiafi dan janji orang lalu fatai. Lalu ilawa no fayatu ya pasoi foi po malang dan meia fiafi ya Allah lea mo fa no mayan janji malo lalu yang coy Tanos kulua na ora lo tanto mo liga na bupa. Amen. Terminan le le to chele sabta. Na tu sa ora mai upo le tua. Amen. Na tanto ngole upo le tua le chaya. Si mai yai se upo fa ma fa na le nga te tina ma fa. Ya fa pe fo ya ni lua ma tanto upo le be ya ya. Watu ila na Paulo, sio ya Paulo, amesipati motatu kwa Laura. Sasa kwa Laura na mao ya Samoa. Haleluya. Ya tu ia fa mai ni tali lutu pa ia mama sa fo mu fa ngao fa o tu le mau ta po nei le uma sa lo yai ka ta yo sa ni na ona fi fa la si fa tai pa ia ai no me si fo wana lupe fa lele tina ya spanga mali o falo se ama no no fai o no tu na mai ya ja o te fai ai se upu so so ya no tato ile ni sa ni ma fa le ai no tato te li fa no mo ile fio ma le tu na sine mo ni mau pu no le so tanga o sa ni na ile ni ya ni fiaki te fi fa mata ina o ona ni nei e ia ilo na tafatolu ora ko stolo paulo ia ilo na tafatolu ni Faatuatua o fa mo moe ma le rufa ora tua fo ia ilo na tafatolu le tua tama le tua le amo ma le tua le man ko ia o Faatuatua fo o fa ia fo ilo na tafatolu lo na tafatolu e fa pea o Faatuatua I lona ai o Faatuatua I Faatoama whainga ruenga ma Faatuatua I le kalesia le lotu ai o tawhatolu lea o Faatuatua I na matou mawhitanga I le taini fo I le iai le mea tolu e le no whai no suia e le iai se suinga o no whaanga I tolu o Faatuatua I lau lea maatau o mato no nofo ai lona inga e le si se leo I te lo taini sa mato na futa e si leo na mato na futa ale ala mai faltua so ya yele le to posi fia so tanga na lai no mai le ai ia o Faatuatua si fanga na fai o mainga la si leo ma fale a onga wa le na no nofo ma ngana mai le atu no le inga sfu man to inga fa na mai nei ya le sa onga sa fa nei ainga I na ainga anga I fo I le Faatoama le suia lava Faatuatua
te mana tua le taimi leo ia Prestanion savali kemiso ona me ma tau le talo skulu lua ile o uli le sfalai na navalo ma Faatuatua ai sau te pena na suenga ile fiafi le sfalai ia mai mai fo ile kalesia ma na wenga le tua o se tangata o fai ma whamanianga i ainga o mai le tunu o no siakinga ka aftai ma waisa manoa o mai ai ia ma awai to saumina o le usonei ia le tua tato woi le fionga le tua o fionga le suru le o matu bai ma malama i matu wala ke talai mai oia matu whaalolongo i le foni i tu la fiafi na ia whailea ma whaamanatu ia te matu le winga o le soifuanga o lo matu wora aftai le whaaunga i le whaitawino le whoroforoina o lo matu whaalolongoina o lo talu lei ia tu mauri tangata i lona tūlanga a ia ni ia lo suafa se ia o i le whaanabana masai o tātou whaalongo i e whawhiroahi e tūla i upo le atua le vai na sigi lei o le tāua le saumina le whoroforoina o le fioma le atua misalo vai fo le sigi o na umi e taluai o no tūlanga i te o le sauno ia i tātai le saumina o te taitono le vai na sigi leo na pu o le saumina whoroforoina o le fioma le atua se o whaitawina le upu ia mai le fioma le atua le fiafi yo vai e whailo mai a te au lo i uma e se a fo i le fu o waso ina yo loa pe to fia mi aso o toi a te whauta o e whaia waso i pei o le lautele o le alofi lima o lo o langa fo i o pei se i o le ai o ruma o tangata uma a malolosi ma tua whata o baa lava i la tau o tausanga o matou o langa fitu na furu ia tausanga ai a fai e manu furu tausanga o le malosi na o le malosi o iai le ti ngā ma le pupua ngā o wai babe o na mawai atu ia ma matua lele ese ia whapeo na e hao mai ia te matou e whaita wina o matou waso ia mau ai le poto i o matou loto wa o sila fia lava ia le mea na whaiai i tātou wa manatu ia o le fuefu lava i tātou le tangata e pei o le mutia o naso e pei o le funga o le mao e whapea o le funga mai o ia a wa aangi mai ai le matani o na le ai le o ia o le to i lo foi o ia i le mea sa iai a wa e wola o la to lo e oti la to a o e wonti la to te le lo se mea o le foi se to tongi ia te la to a wa o fa ngalo o ina i la to o lo la to wita foi lo la to lo fo fo ma lo la to wita ma lo la to matawa o ma vai vai e le to ya fo i la to e fa ba i le uma o faia i la lo la o me uma vai lo e faia o lima i na faia ia ma lo malos a wa le se nga wenga po se ma fo fa po se lo po se poto i le tu ma mau o lo e wat ya i tau le e whamanuia mai le tua i tātou ka whonga na whaalomo i le whaitawina o lana fionga i le fiafi. Le mtua le launga e maua le Iakopo le matau pe wha a lona whai upo e skuru ma le wha se vaenga o le whaitau le na i o ngā tatono lo i ai se le sile whapea a wā PSA lo o tō wola a wā PSA lo o tō wola. What is your life? O le tu o mai hatu whane nganga i a fiafi le rei whapea. O le o langa o tātou wola. The life that we live. Le alaba malosi e ia te tātou. E a hoko mai mai ma ti ngā. Ma hoko mai whalawe lawe Faafua sei le soifua ma le ola lea tātou te ia. Salo le upu lava le masali o tātou whaia. O woi ta fiola. Te martua le asa o no spaka ai tau whaingo ngā wena i Samoa. E le umana o tā ua le upu lea, nā le o woi lava.
na o le lo se le ia le fai mai la utu le la unga i le fiafi le nei o le olanga o tātou wolai o iai ni wahe mata ua e pei o mawhaitawinga i le fiafi le nei o whamanina mai ai a te tātou ina i sila fiai le winga o le olanga o lo tātou wolai o fisiri le fiafi le nei o ia wahe ma o lo tā ua le fioma le tua o le wahe ma mua ina i sila fiai o whamatala ai le winga o le olanga o lo tātou wolai o le whātusanga o le olanga o tātou wolai. The comparison of the life that we live. Fai mai le fionga le atua. Awa wasila fia lava e ia le mea na fai ai tātou. Wa manatu o ia o le fuefu lava i tātou. O le whātusanga le nā mua o lo talano iai le whaitau. Le whātusanga whātauba, the meaningless comparison of life that we live. Se whātusanga whātauba, e whātusa i le fuefu. I le se lua whau koe fitu, le whaiele le tua le tangata, i le fuefu o le ele. Le tātou te whālongo ai i sauninga o le tūnga mau. Le fuefu, le fuefu. Le whātusanga whātauba mo mua le nā o lo talanoa i ai le whaisalamu. Lona lua, ua whātusa i mutia, le tangata e pe o mutia o naso. Mua pete mo mua whau koe nusu ma le valo tangata uma e pe o mutia o naso. E to uru le mutia, e mangu le funga. O lona winga, le whau niso a fionga le atua e pe o mutia sala i tae au e mangu le fionga. Se whātusa whātauba le nā e pe o mata ua e le whaisalamu. O whātusa fo i le funga o le mau. Ia kopo mo mua fo i skulu sumaritasi o le mau oa. E mabae pei o le funga o le la au. A oko mai ai le la malvedela. O na mamae le mamalini. E wha umatia fo i lo na mata no fie. There is a comparison of the life that we live. E whātauba. Vai mai le poto e whātauba, e whātauba, e whātauba, e whātauba de umana. Meaningless, meaningless. Life is meaningless. But the winga now le manatu le nei fiafi. E whātalaina I se fai tau whapele o langa le tātou te o lai, o leo langa le tātou te o lai, wa na o se anoa. The life that we live is just an opportunity. A fai wa na o se anoa, leo langa le tātou te ia. Te manatu le te tau ma tātou whaanga, le te tau mina, le anoa wa ta ua leo langa. Na manau mia te tau ma tātou, a puti puti le anoa lea, wa ta ua leo langa. Ka fai o leo langa, wa na o siaba noa lava mo i tātou lona lua o whamatala I whaitau ma whaitawina o le fua o le olanga o lo tātou wola the measure of the life that we live pai mai whaisalamu I o bae I whai loma I a tau lo I unga pe sa po I le fua o waso ina iau lo pe toi fia ni aso toi a tau Tali ya iai fai tau whauta, we whai a waso, e pei o le lautele o le alofilima. This is the measure of our life. E fua leo lo soi fua malo wola. Lea wa wha manino mai le fiona le tua. E wha ma whai tauina le salamo iwa sifuru. Sifuru ma le sifuru ma le lua. Tau sanga o mata o langa I e fitu me furu. Ai fai e balu me fulu no le malosi I ti ngano po nga. Mai fa pe suma lua a o mai ia te matou na ia matou faita wino matou waso na ia mau ai le poto ia matou loto. Salo le uso nei poto a on skulu ma le tolu na tau sama.
Le to fitu na sia le fit fu le matakua le fia fu le. Ona winga le tai before fat ta. Ma na ia o sanwanga se tasi o Faatuatua. Se tasi o tai o Amerika. Na umaliu fa na tinati ya wala i tangata wale ina o le tai. Na ia se bahenga o sanwanga o Faatuatua e fapea. E le o le umi o na eola. A o le lei o na eola. It is not how long you live, but it is how well you live. Tō tele tangata. O wātu ma le taifia tau sango soifua ma ola. A le mea moni lama. E le o le lei o na ola. O lo na wingo na nei tai. Na tūlai mai se tai ni titi lama e toi tangata wa leina. Na le lei o na ola. E le umi o na ola. Ma soifua. Ai na le lei o na ola. Le ano wingo le lei o na ola. Na ia whaamata tauina le amanoa o ta ua le ola. E ola ai ngā lea ma whaamanianga i ona lama tangata. E a fua le tangata matua le tuspa ia e iwa se lawa na sifu mariva. A whai o toi sea mai tau sanga o Faatuatua o le se senga e a mariva se lawa le ona. Ai mai te talo vai salam, fai lo mai a tau lo viuma, fie lo beto o le ale fu o lama. Ia le tua. Le manatu ni mure le lau. I foi o feta wina. I fai la unga le naiva. Lima ma le olo ma le fai ko sfu. O wa e wola o la tau lo e oti la tau o e wonti la tau te le lo se mea. E le to iai fo se to tau i po se to tongi a te la tau. Wa mo fa ngala maluina i la tau, lo la tau lo fo i ma lo la tau wita ma lo la tau ma tau. Ma vai wa ia. E le to ia fo i la tau e fa ba. I le uma o faia i la lo le la. E mai mo ni le la uma i pole ni. O le fe au fa manatu o le o langa o lo tatu o la. The reminding message of the life that we live. O le au fa manatu. Ia sina fia mo iloa. Tatou te feut. Ai fa mai fa po skolo na tapu ngai mo tu se fa la uma. O me uma wa iloa e faia e o lima. Ina faia ia ma lo manos. A wa leise nga wenga, leise poto, leise iloa. E leise ma fa fa le tu mamau. O lo e ami atu ia. O le fe au na. O le au fe au. Fa ma te tau lo soifua ma lo. A o maua le amanoa. O te manatu le nā lea sa whao ngā ina le uso lei. Le tamao lea sa au na i whina ngalo le tu. O se tangata e, o se taini lama o te sa wai mai sama. E fia lava ma te whaso. O se tangata e fia kisiri. E ma te whasoa e le tele o taini o te heo mai ai. I ia le le. O le tangata sa whao ngā te tawina le soifua ma le ola ma taini. Lea o tātou mori ma wina whatasi. Ele nei e fiafi. Le soifuanga o tātou wola ai e iai lo na whatu sanga whatawa. Le soifuanga o tātou wola ai o iai lo na fua whai o fie. Le soifuanga o tātou wola ai e iai lo na whi au whamanatu. Ina walata ina maliu se tasi o tai longa o le nalolangi. E sama le sini. Sa o whamaumama nei e leo iei tono le tala whasolo pito le tangata. Sa whaira na mabaenga e whapea. A o i le taimi au te oti ai. Aua le takunia lo pusa maliu. Ai whaana lai whafau lima. Le tamama aina lo maua. Le fola whata amilo ai lo pusa maliu. O whamaki na lātou wa ai au. O i lātou na lātou te amuina lo pusa maliu. Ona pesiri leo tangata ya alisani le siri po le ale winga. O ia sauranga. Ia whaala lai whafau na lima. Le tangi le tamalo. E tau atuai le larani. A oti tangata. E le aia se oa mastama ai. E alo mai. Le ala wingo fo ma ia e to ono na lato ia o e le la lato. Amoina lo pusa. Ia tau atuai fo i le larani. E o la fo i fo ma. E feoti la fo i lato. Le au soe mo le matanga i le nei fiafi. O le o langa o lo tātou wola ai. O ngai atu i tātou le tōna mau.
Fi awe pe matau longo puyeli yai le mamalu afia le foksami ya fama tau le mano le sa fama tawina le uswa omni ya manuia le mo tongo no swafo Yesu. Amen. Malu ina ya fia no. Amen. Amen. Ya, coba saya participasi dalam grupo. Ini kalau saya coba ambil orang lain semua semua orang cahaya ya cecong full waktu yang fungalo ya le afya pak ya le tua ya waktu yang ada di rumah atau sama ya mesti itu salah ya ona oleh beli oleh lusole ya Faatu ya tanto bola tanto te feoci bola amen ya sai upo le tua ya to famiglia tanto langa ile aso tanto bola sai bilang ni ya kalau famiglia tanto ainga ya oleh to yo man nei ya to ala le cha lo so va le cha tanto saninga yo mele ya oleh alpo kalamel ala tulo mai ya malu dia ya tanto wa lua tapi ne tanto mo mau tapi na tu mo bola non nei ile fa na was fa ya enchila ya ma Sarah ama ya enchila Sarah ya ona tu na tu le fino Faatuatua mai o pilani ya ama ya vaina le ya tu na tu le le tolu ata tu mau tatu ai alua foi manaya luia na ngai e chato ko kala me loto to ta sui mai yo le hala na o le o pa lalo to ta tu ma changa ne ya fiafi ya to na tu la no ya ench ne fiafi se totalmente tu screen kalau lo punya program ya after na wo program menu ya va solo mai yo wo dua tatu para me tatu ainga fa mole Hallelujah. Hi everyone, for those who don't know me, my name is Fred Zoya Ivavin, Tua's oldest brother. Unfortunately, our lives took on different paths from early years.
It wasn't until my adult life I reconnected with family. By this time, I have a family of my own. Live in Sydney, Australia, married to an Aussie. We have 2 lovely kids, Scott and Ashley. We were lucky enough to catch up with Tua in Australia. Although our time together was short, we were able to catch up with the lost time. My memory of Tua were always of happy time. He smiled, joked with every visit. I might not have much time with my brother, but at least I have the connection with his family through social media. Tua was a great person, a great father, and also a great husband. I will miss you, brother, until we meet again. Thank you all. Sungai Faafua mona tu Faatuatua, sungai foio, sungai tiakono mana malu ese o ikaresia, ai nese foio bo mai masani, ona matanga mai ni tua mani o Faatuatua, ya, o mato o mai o mato, ana o mato o se o mai e to o ali mato, mai ube to tuninga tuanima ya leo maole ule matua ya mato ule ndio kitaya ya pasoro mai leo wa ule ni tataratu ya mai leo wa tunie mato tu leo kana mulamo ya family familia mato na usoi kwa mai ya owinga kana matale ya te ali stono natural o na winga tsafia o se tamata e fia la ba o ia tamata uma e na te leva se na se tamati na se tamata matua e tu sala ba ya te ia tamata uma ma per tamata pole ni o ani tana ma mai fai tono matua e mola mona ia vai santa mai stone ka ya para mai wata is o nai mai ya o atule ni pisira ndio ilai o ma tai na tinai spa ia o ni ngala ngana pa tu lo kani ni matoa ni pisira ya Kalau ini puncak macam pasti ia koine. Tak mahu mati berjuangan ini. Ona sao ayah ayah mau telefon oleh mai cara ayah itu nai. Ayah cara mau mai kepala ayah harus jatuh pun. Orang yang macam bayu ayah tu sabe que foi nela tinha as fama ya tanto como dia e tua lo sei por dia ali ava olha na feia tanto olha foi na tudo tá foi a tia ya tia se o mal o na ne ya so que uma vida não vai tu ya so tua mãe para noi de lì se ne può andare in voi faccio il tuo e mandiamo la Hi everybody, my name is Olivia and I'm also one of Joe's daughters in New Zealand. And he like a papa to me. He bought everything I wanted and I love him so much and I miss him so much.
My name is Filipina. Faafua was like a father to me, and he buy us everything that we needed. We love him so much when we were in New Zealand. We miss him, and thank you for your kind and your care. Rest in peace, Faatuatua. We love you. Yao, di fria se voi mau mo luso e nia fiat. Mo la ba no pa fio yaki pa ia mau rungo ne. Ia fiat. Ya la tu ya la pa tu pio chau na fonga. Tu pa ia tu ma sa pa la. Pa fio e tuai suma te sa minga ni fiat. Vesio e suma yao fa pena o a fia ni fiat. E vesio e foi mau ruma. Ole ni fi tupu mtamali. Ilawa e bo jele si yao lawa e bo wait. E fiat te fanyese mo mau ni mama. Papa o lalo e fiat. Yesu afamano Yesu Nazareta. Ya ole uso ya Faatuatua. Fana mai o ya Scriptural November i tausana i tasiliva na ba. Ya o uen ma sang meleria. Ma tuala de dia. Ya o wela titi. Ole semua sang fama talanga saya maftama isi o matoa ai mai Samoa. Ile ma Ele tua ya chona tulo ya family ne fiati ya usana mo pon. Wa foi wa tana no Scriptural.
Tai uma te hini mai ai a o iai o ia kai. O te siri mai na rai a te ia. Ngā, o te hini mai na rai a te ia. Ngā o ko ringa o te rai ia. Hana te reo ai te ia. Sa o siri mai ai o kai tua. O a mai oi. Anu atu ta o Kenya. Lo man hia laka ke a mai ai. Anu ai a wai. Na o o na o uma i ka kiko. O le so rua laka sa o una ai i ki o mata ka aina. O te ki sa o ai o ia. Ma te sa kena mai le sa mu. Ma te o ia. Tau nu mai ma to malanga i ti rau. Ma te malu o i hao i mai ai. O te le pai no mai e sa. Sa o ni mai mo pai mai a tua. Wa mai o ka tai ku kia. O le no hina pasta. Ea, esi na. O ya ko le to ka kios. Ala ku sa. O tu te o mai. Ka. Me la le ta o wa ti o ta mo ni. Ai le ka pa ka ni tu wa. Ta mai le kios ma tu. Ta mo ma te ta ra ni. Ai o pa no i o lai. E tisa mai na pini o pini. E mā kua i spiri kura na whana i lori mai a hore. E mā na o e enti e whai o pini kua. Ai sa, silent trusted, it's a guy to be. Ia o tala pai toa o whana mai o kisima. Sama lingi o rei mato o kisima i ti o leo kua nera ka mapito ai. O le lea ma misi a tino o pai mai. Sa o kisite i ang pāro o matano. Wānu nā ko ato o matano. Sa solo matano mai whakaboa i lea mato peo mai ai. Ko mai nei i sira ta nui asta. Ai me koe tini lava o te matua. Pe laka na a tau se puta si pou te tano. Uma matano o le toki matatu ua. Sa o ka mawai atu le aina ka tua matua le amo. Sui o titino o nia o kino tona. Sa o kusi atu ia mahanto ki tarama ka lanita. A e tau nuu ia kina. Ia e vili. I au ki langi mea olo o iai o tuangani. Mamomoli atu iai o olo paanga. Ia i lato. Ma le lilo i o manatu o le asola. Sa o nofo mo mafafau po le ale winga o lana tala na whai mai e te ha. Sa o pia te walei o la o whaia me te mana oai. Ai panga alia. Ai o le winga le o ngatala na whai mai. Ai lava na whaatari atu o ia. Se e ia usau. Se i tilo mai wo mai. O na malanga doa lea. Talo whae. Ia tua mauna mana onga. Ia a so ia me sili wo mai ta fa ma vai a o lo e ola tua sa ia ina ia manuia long malanga fa va no ile tua to mo fa ma mau ngai la ai tau nu na nga mo le to lo fa nga na yo ta to ma tua it so fa yesu amen. Faafua, o le usona titi o Faatuatua. O te olae ia e to'aono mātou, ai o tala mātou mātua e to'awa, e to'alua o walawina le atua. Ia toe mei mātou e to'aono. O toe to'olima nei o lo toi, o le usona pua e aftai ai o lo nei Australia, o le profi nei a Fatamala.
ia olo i Samoa, o le uso ia whaamolango o lo i nei o le Australia, ia mo le kuofine o whaamele o lo i New Zealand. Ia avea i fo i nei o noa e mori atu ai ia alofaaga ma le whaastai tele i le mātou ai ma uma o lo i New Zealand, le anti o topa ia ma le whanau, o le tina ia avea ma le whanau, o le tuafine ho ia whaamele ma le whanau, o le uso ia kumo, ia manisi la o mātou ai ma o tō whaatasi nei tani. Patalo fatu le sofa manmaro Isu Keriso. Pa ia lo whengarenga le atua mo la tō Faatuatua. A me se foi mamaro mai pa ia o ainga ngalua. Se uo fo i mase au me mai. O tato iai fia pa tasi. Ia so fia se o matu tama. Pa whelo i atu patalo fatu. I le sofa manmaro Isu Keriso na manor nei. Ia tunatu i tina o asa le whamatalanga. Greetings, my name is Atisa Faafua Moitiatia, and I am the oldest daughter of Faatuatua Faafua. I just want to read a word of encouragement this evening from John 14, verse 1 to 2. Jesus said to his disciples, "Do not be sad or afraid. Believe in God and also believe in me. There are many rooms in my Father's house. I will go and now so that I can prepare a place for you there. If it was not true, I would not have told you this." So this was Jesus' last encouragement for his disciples. Do not be sad, do not be afraid, but believe in him. That's all that's important for us, our family and friends. God has set us a place. This is not this place ends. But the place we are looking forward to is a better place in heaven. Amen? And I know that my dad is in a better place now. Heaven is our destination. And we will all go through death. Because heaven is our destination. Amen? That's just a word of encouragement this evening to my family and friends. Be strong, be courageous. Because our Lord is coming soon. In Jesus' name, amen. Le topatina e whamatalatala atu le matautia o le atua. Le tala kuspa ia mo le maua i wanu. Au o le atua tuwaki. E whaimere mo le maua i Yesu le na lau e mo le maua. Am ia e whanua roa ua e whamawhawha. E tatau na tatou whanua roa. A e le tatau si tangata keusiano o na atua tuwaki. E whisiga e sea. Mauti noa le lei. No awa noa. Peo no te talai e su noso. O te awi sauni, se no fuanga. Sauni, se mea, e o atu e utu. E le I whai mo fia ia Yesu na sauni ma te pena le manu. They threw in the cross. Threw the death I tai. Koe tu ma Yesu. E se a whape ata. Tato te threw foi. I le uti. A muia ia la uauna. O lo wala muiro na matai. O lo whapea o le tapu o le sauni. E tā pena e. Ia ia le atua nei po, whamanu le atua e reina noa. Tunatu i tina. Sa na mori maufu I la mawtanga o sura tamā. Ia, whaau matua I lea. Mato pese mai whanau. My dad, he was an amazing person. He has left us a good legacy. Learn to love, learn to share, and learn to remember the Word of God in our lives. I thank him for everything. And now I know he's in a better place. And I thank God for that. Because our death is a blessing for everyone. Amen? And I thank my dad, he loved his grandkids so much. And then I know it's right. He always talks about, "Ko anga whasa mo." My dad always said, "Ko anga whasa mo." And that's what I try to teach my kids. Because that's what he taught me. And he also said,
Yeah, no for so love anyone. Whether you have money or you don't have money, love. Love them all the time. And I remember one memory of my dad showing this love is when he gave all the food away from our house, giving it to the neighbors, giving it to anyone. Even if they didn't need it, he'll just give. But I thank Dad for his legacy. And I pray to God that one day we will be reunited in this glorious day. Dad, Emmanuel Malama, God bless. My name is Faith Miracle Jr. Montreal, and I was named after my papa. Not many of you know that I'm the special one out of my siblings, because I was born in Hawke's Bay Hospital, and my papa was there, and he named me when I was born. And my mom and auntie flew with me to the ICU in Auckland. I was in there for 8 months, and my papa would always call to see how I was doing. When I grew up, we came to see him. He always told me to learn how to speak Samoan, and he would always tell me to follow God, because he knew that God will bless me with good things through my journey. I love my papa so much, and if he was here today, I would tell him I love him so much. And thank you for listening to my speech, and amen. Greetings and welcome in the name of Jesus Christ. For those of you who don't know me, my name is Sophie Moititio, and I am the eldest granddaughter of my papa, Faatuatua Faafua. Just looking back and remembering the time when he used to tell me to keep eating and stop eating, but yet he was the one who brought us Snickers. It says in the book of Romans chapter 14 verse 8, if we live for the Lord, and if we die for the Lord. So whether we live or die, we belong to the Lord. Manuia lama lama and kiss it to the sky. I love you, Papa. Greetings in the name of Jesus Christ. My name is Feliki Moititio. I am the eldest grandchild of my papa, Faatuatua, Faith Faafua. One of my memories that I remember from my papa was when he always used to speak Samoan to us. He'd never speak one word of English to us. Every time we called him, he'd always speak in Samoan and see if we are good or not in Samoan. I always used to tell my mom when I was young as, why would Papa always speak in Samoan? Doesn't he know English? My mom would always tell me, he has very good English, but he only speaks in Samoan to help us learn Samoan. And back then, I barely could understand, and I barely could say anything in Samoan. But now, I finally can say, "Ore wha Samoa, if you're a little while." And my second favorite memory that I remember was when, he used to always call us, and he used to, when I say hi, I used to always say, "Hi, Papa," but then the first thing he'd notice when he sees me is "Okiro." But for my Uncle Jason, it's always "Okiro Ava." Ava is beard, so you always cut your beard, and he said always cut my hair. So now, as you can see, my hair is clean. And I love you, Papa. I miss you so much. Manuelo, love Manama. See you soon. Ya, abnuanela tuinatu mo Sarah.
Yo le aso nei te mana tua ia le teimina le tamalo Paulo. Le o tie o feo ia ilo tu. Tunga maue o feo ia ilo manu malo. A fesilo le ale tu ia le oti. So se a inga e o ile oti e tinga. E fe tangisi ia isea. O le tinga na o le tu ia le oti. Ai sau ia sunga ngau le tu ila. Le tunga maue o feo ia ilo manu malo. A vesile manu malo le tunga mau ia tato. Iyo. Tu lou lama le pa ia ma le mamalu. Pe fia hafe aja ngate ngā solo le tunga mau. Ele ma ona ili tunga. Au se wha malo si voi nā mui maua ma le whanau. Taimi u mai wili a tuai Faatuatua. Se vai a se ora tang. Se fulu lua tau sanga mana nofo I loi Wellington. Se taimi a wili a tuai lo ta mai tang se. O le tau sanga yo le tu atu. Fetu le a sero. O le atu I le tuol mana onga. E lua mana onga na mai na tu I le tua na talia lele. Fetu mua le antau e tausi lo tama. Lua e fa atu le lotu. Awa puna no wai au na se matou mafutanga ma tuli vai le tua se matou la la le tulo. E mai le tua o. Lau te fa tali mai hist. Na tula ia lo mo fai fa ma vai le kalisia. E uina pele le mafutanga sa nga lue ai. Ona waso fa pe nei e tasi ale fa inga le kalisia. E malolo le ai. E pe o se ai inga e pele ia so. Ai no tu ile tua mana o ma ma. Sama mafuta mai sunga ya sia mau. Malolo tu. Ma tu mai le lotu. Ma tu fo il fa. Mau le ala na ile sori me to fa ngalunga si telo o sa e ile popolenga ya jao e ile mena mau mai fai sa ye la ngona e fa alo alo tele la sunga me le fa ngaluenga ile solia mai ile maftang ai no fa alu na mai ile tuan fe au fa ile lotu o fa ile le ya Faatuatua ma ile lo lotu Faatuatua e o pe o ro me si fanga ma ile lotu ma o ma sero ma fa nau le fa ile ma to lo tu fa sai au la ngona ile talia Faatuatua e me talia tama ama se sia me te au le me mo e tala no mai ai tu ile tu man e pe o isa wa ai le tama ma futai e I winga o Faatuatua le matou mafutanga ai le tua tu le mano ya se o le faisa o le si winga o tama e tu mama so se mea I le fale faia salu u fulu o le whanau le tu antu le mo le mausifanga e o le ipu e tasi e ai le tama titi tu le Faatuatua fu spung au ona I ai se mea e fale to e o ile na pisi au ona tatia vale se la pisi tono sa au vai ai e winga o se le sono ya cha mo na winga malia na e tala suo a ma ovo ya so uma le ta vale o abita e mona o Faatuatua fa ile mena mona o tele tali se tala au te usta ia le mena fa tina o lo ma o wala lo fa sino e lo el mata au te fa ia le tala lo sta ia te ta o winga yo to sa o wa ai ma mafuta au le nganga fa tai le tu le nei afi e ta o mantu le sa a fa le mantu lo tu mo le Faatuatua a sa fa ma lo si mantu ma tango le malanga le oti o la e li lo manatu lo malanga I lo Faatuatua le malanga le o se o ngata u e mai le tama ya so me fa ma lo si me ma o upo le tua ne ia sava vali ma faia ro no fina
E mo no winga na tala no se mete fi we fa moto. E fai e ia le tala no to. O masani na ma o so ma se ro yo fa le rom tu mo to. Yo no fai no ma ton we le ngati la fa fonga le ngam. Na tu va ai me o mi ma tala no mo to i sa le ngeng me tau. O wa foi o tala to ina sa le tala mo to i pichi le luo to i ai tau fa to i sa. E alu e fa pena tu se le lo to ina. O lo alu fa on tari fa. Ai tasi. Per dia se te lo le mana o to ina fa tala no ta. Ya o tau fo tau fa. E pe ona i winga e sa wa i to. Ma se fa ma lo si le ia i ma ua ma le fa. E fa ma lo losi e o e fai le ngalu e ngale tu. Ai fa manu ia tele le tu le yas. Ina tu le no yas. God is good. All the time. Sa fatu pa ia man maluli. Afa pengainga man to palitua. And message malo bo mai masani. It's a celebration. It's a celebration of Dad's life. Ili te mina whanau mai ai, ma li te mi o ma liu wai se matatama. I thank God. Te whawhitai lea tua. O se te mina mama putai. Ma wa aia se mawha nama so tō rua. A measure se o tamba o faith le, la i titi li ma ainga. O le pele le se o tama. One memory that I want to share with you guys today is Dad would always tell us, "Faifua le tamaiti." He didn't like how we bring the kids over and they look scruffy. Dad was like, "Alu whale kongo pepa alu whakaele tengele pe faifua le wonga maka mo ngifo." It's just the way how he is. He's just clean. He doesn't want anyone to come home to see the kids scruffy. So, thank you, Dad. Yo la'oa inga. Yo wha'maalosi. Mao wha'marianga. Ia ua mawhanau. E ui lava nei ue an. A ua oi noa. O nei te whaatali le laki mo au. Manui ala malanga Dad. Alo whātu na so ainga lo i le lang. O le amisia oi i le tina. Au tau papea te oi. Ono swape so. Amen. La fa umatul matul pesi. O le langi e matango fie na ua. O le langi e matango fie na ua. E fola I auro o na Faataua o papenina o le langi e matango fie na ua. Amuia e wasao I lunga e oli ala langa mafia fia male au angelu pepe se mao sana amuia e wasao I lunga e oli ala langa mafia fia male au angelu pepe se mao sana. Ili suafo Yesu. Amen.
whama. Just a little bit about my dad. Dad was the biggest joker. It didn't matter whether it was at church, at family gatherings, or even at home. Dad just always had a way to light up a room with his jokes. Even sometimes it might hurt, but we just continue to laugh. But not only was Dad a joker, he was a God-fearing man, humble, hard-working, e mai ngā marata Faatuatua, tatou ainga marua, tatou mawhatanga nea whiawhi. My name is Jason Faafua, and I'm the son of Faatuatua and Tifama. Just a little bit about my dad. Dad was the biggest joker. It didn't matter whether it was at church, at family gatherings, or even at home. Dad just always had a way to light up a room with his jokes. Even sometimes it might hurt, but we just continue to laugh. But not only was Dad a joker, he was a God-fearing man, humble, hard-working, and he loved his family so much. Not only Mum, my brother, and my sisters, but also our extended family. So when Dad got the chance to see his family, it brought a lot of joy and excitement to him because his family was his pride and joy. And it made him so proud to see his family doing so well. It was only just last week where I spoke to Dad the day just before he passed away. And just like all conversations with Dad, it started off with a lot of laughing and mocking, and then it slowly got serious with his lectures about my beard, and then it ended with his encouragement on how to be a better son and a better father and just a better person. And Dad, these are the moments, these are the memories that I'll cherish forever with my dad. But Dad, now you can rest easy and with no pain. And Dad, I promise you that I'll look after Mom, our sisters, and our family. Just before we finish, my partner and my boys would like to sing a song, so
mai sa pasi via le tua. Bueno, ya la nola nei lua tatu wa nola la tu inatu. Ya ainga lua ya me foi lo se tasi foi le fa potso nei a fiafi. Ya e moni maua i le olanga o le sunga i le ona ya Faatuatua. Lua tatu wa noa mai a noa i le lua. Ya ona tu inatu lo le i pese ainga ya e fai wa tatu moni maua le yaso. Man fa lo lava fa tai. Te au leava ma le whaloalo. Te mua o na whātulou le pau le malu. Sui sunga I whawhengainga ma le tua. Ia whoi o ainga na lua. Wō mau mea mo mai. O e na sau sema. Ia wāle asa fia o la tamalea. Au tūrunga nei ia. I loe ilo uma e le kākisia sunga ia taula. O le wōma mai. O le usa nei. Ia, na whatalofa I lea. O le nganga whaloalo. I pa ia o le tātou mawhitanga. E lua ala o lo tula. Mua. Te tula I whai se tala I le mawhitanga malto ina rea. Lua. Pai ia o msui o le sunga I whawhingainga ia setu malpa ia laitu o le vai. Ia la whai mua la se mo le mau. O Faatuatua. O la uo. O le moli la I tua o le whale o sifanga malana whanau. O whai ngoa e Faatuatua I lo ngoa. E mai, wa umana o whai asfang. O le moli la o le moli o sa. Ia wa sa alo ngoa. Ta tia ia nisi ngoa. Ao ina pula le moli. O na wala au atu lea. Soli. Tu lou lea fiafi. Kaonga mai wa pula le moli. Ia ona usau lea. Nau. O te sau. Wa umana tae ma moli malili lai lalo. Ioi, whaputu whamai, wa pula le mori. E tuaina e sau. Watu taia e mori pala nai. Manatu e oia e mori pala le nei ai. Na atale al tangata. Tele I o tala tamalea. Se I tu lou le mamalu o le tamā o le tuangani o le uso. E whapea le whainga o matanga. I le te ua e le awhia. Ma te tala noa wha taulea lea. Ma te sua foi I suanga wha tama. Sau I leisi aso whai mai. Ta o e ave lau ta male le tu tu lo whale ta vale. A koe avi whia. Ka hoe sua se me wha ka huai. Ka vale mumu sa iai. Ora ka vale ua levanga kuku wane koe whia koe. Ka ola I le lesi ka reka le le avi e. Mau mai no mau atu whamere te malo, le ale tau sanga ta vale. Se pore iwa whaia. Whamere te malo I leo toi tau lia. Ore me mali e oso I luma ta vale. Ai folo apura o ka vale. Wale I loa uma se mea I le asu. Pere ka funga I le asu. Ore ka vale ara kamane mo au ia kia. Alua I ale, alua e whaku. Pere mea kau I maringi mea I maua kau e leo leo. Mai, sua mai se si mea. Ma o e I le scrap metal. O I nana tu o le ta vale. I lo le ta o le ta vale. Ono sifuka na. Ioi. Whaku mau ka vale. Mai. Iai. Whakera ku ngai whasi o sifanga. Whaku i o le mau le moku. Ma whapenga kara raka. Ma mai na male ono sifuru. Ma mai. Lua sifuta la oi. Ai whasifuru au angan ka vale. Ia. Whaku I ka mori oi. O i leisi aso vala watu.
tau o le matau falsa. Ke o ama. Ka o mo fo ala e mo fai anga mula o me se ke o ku lo fa. Mo fo o mi ai le o fi ku lo veng. Sa tu I. Ma mai lo macho. E ki nga ngai lo e fa ku e la ku mo fo. Fa ku mo mai. De ai lo e ma dia lo mi le fa. Ya ma wa le. Ave no fo. Ya tu. Pe one ma ri sa no ngai di su ngai pa fe ngai nga le alo Faatuatua e toi fai fa matala le tala le nofo mata sei ia ko nga ka mako sa o la ko ai ia so ia ai sola ia pia ngofo ai fi wa sui e ai se mea e se vai pangoa e le famtala ia ta le upu mali e le tangata e mali e tele ha mangelo e sa si dia ku lo wa lofa ia o ngai lo lofa si fanga manang fanga mai kana ka ole mali e ia sodi ke le au ka ai ke o ki ai limo si fanga e vai le la sa io so se taimi mai e le uso fa mai o te an o lo saunga muli asi lo fale wal te lo taimi mata no fa mai a chau so ke fia ai e le ule ke fai so o a mato lo su ko ia tau a kolare me ia mo le pe ngale mo le mo e o ma fa pe ngale fe no kana a ko piesu ma ia nga sa lo fa vai no ma chama lo mato e le fa se e kamo keni e o fa se e riscama wa mu e riscama io non sa le tanga so le mai me na ilisa so le potu so ma I lo o va ai o so I lo va ina o ta o tu ma diu o fa tu tina le ai qua le ya nga lo ma ti ma sia ma lu lo o ti le to o le so mo fu na no ma fa o ti se wes Pisi, masi, men fai le karsio. Olo tanganan fai. Walu tama mantua le anga lo loto. Domingo lo tala o le anga lo loto. Wa fai na utinga. Yang ai tele me le o tangata na fai lo ainga. Tu watu o le fatau, tu watu o le tupe. So staini. E nofo a vili atu. Fa le o teini. Ioi, lesi aso mai. Lo moni leo pai no ia tau Faatuatua o ke le man fa o mo lo fa ngon moni fa ya ki lo fa ya mai ile kaudia lo fa ya mai lo fa ya wa mi balea o kala le ta kai vai ke o le mali e o le so al me mo le moni de sa fa lo mo sa mo to ile su mai a me kai ma le ta o le mai ana fa na o le lo ma choa se la ma se nai o mea uma le no fa ko ke lo ma va foi fa mai Yesu o wa u ela ka o Yesu ka ko ngo mo e le se me nga Yesu ka uma i wo io me li lo mo me sili e la uma ma le wo me uma la que sa fa ma una ra ka ma ni ka uma me ka that's all mai le o mai fi o mai ka sia fa te li hai ai lu le ana le o mai se fa na that's all o lo li sia so ta vi viaggio mai uso o te mana o mia sa so sai asa Faatuatua atira no tu ni mana ora fa na o fa le kalsia o va soli a pe a me ke fai mai o fa ka se pau ka la fa ora me ri io ke le na ka sa mo le o lo ku lai mo fo fa atun fo ya nga isa ka le si fa o lai nga ngi si nga mo e ngi ska ka le lo mo ngi ska ka le lang na o ye le ai la o mana Masa pena kan lah. Mana so. Milih. Iya itu.
Faatuatua la. O se tangata alofa te te whaangonia leo. I latu I lau whale. Mati a ai. La kuilisa so piki mai au mai I le paka reku o le lai. Ka whia ale ia. Mai. Tau I mero te visi le tua ia oi. Sili tus pa I alu sili fa mai sole whapea ui e nei koe. Whai se ko roa apera. Whapea. Ale o whai kawa ko gira koe ngō ki sana koe whai isi a wā apera amu. Io, mai. Sole whapa kau rei ra whai kau. Aku ia ngā ko angai whai kau. Ai ua whau ngā. Ia nā tāre o tama. Au mea umai whamatanga. O lon mea la henge me wako kua ia kia. O ai le saso me mai. O rea e na mea ngā mai e oe mai sako. Oe mai le uro ka. Kua. Ale asa mea ngā wa mau iau whangongo. Ai mai. O ne ngō loi iwa me ua. Wai pa uru kenge whako. O le ala si me ke maa aka waku ia kia. Lali si me ke maa awa. A whai o ngā. A mai sori. Wa veo ai ro wa veo wa lea. Pa pena tala. Mena no whai atu ai. Wa halu tamu. E le anga lo roto. Langa I leise mea o lono langa. O te leo nofo mai. O whama tala o mai. Wana upu, wana suwanga, wana tala. E le ngalo. E peo se. E ola pea I lo mafo whau. Brother. Ia luia. Le asisi tala e whai atu aia. Ia oe na saungia le atua se ungi e tapena I oe mo le nanga. Ia te rele atua I lau nanga. See you in the morning. Ia, vai mana lua o mātou sok tu lai. Ia awa tere manule o mawole mātou awa nofa manole lau sumatita. Ia, si whanga male a inga male nofa alo. Pai ia o a inga na lua. Moni ale upu a whaina lo, vai matua e lomo lo u. I lo foi o le sāwari vai mai o setu mane nei kāresia. I tātou te nuti me whatasi alai whawhitianga. Awa sāu nia e sunga ia setu se mea lo whatawaa. E mone atu I foi o lo whaana I leo wō nei o leo so. Ia, ali maa lia. Ia, mo mai na mātou lau la au. Mātou whaliu tupe. Ngā karaku mālor mako ngua lei kupe aluro I kangale ko I loa koe sisi. Ia, nā nisi me. Ia o mako I e uwhi makarea. O se lengi fo I o saunia. Setu mo le kāresia. Ia, o le mea lofa lea le kāresia. Kawa se suka re aso la kama le. Kai o si ara po. Ia. Sa mi setu mane kasia. E atu ai fa mai se le nganga le tua. Jo si fanga mane no falo. Io ai na lua. O wo ma me mai. E o moni mawina le aso e fio la wo. Manu te le ina le talanga lea. Ya na auna fatua mane fai ngā ruenga. Ia le kāresia I sunga ia taula. Ia e ola tamaro mai lano ia le tua. God is good all the time. Ale amataina sa mo limba. E mo lava no fatalo fatisinga I fafenga inga. Ma la to fale tua. Sisunga ya o ma o to fale tua. Ai mese sunga ti a kono ma o to fale tua. Ai mese le ma ave ese. O ta to ma futa wa. Na fia ki fale a inga. O so ankole lumai. O lo ingoa, o la vei, vai au whātai.
Sa tu ele so mali mau e fai. Ai no eu mai au el princesa mato ai ngalo sa fai mai ni. O te sa fai se mali mau. Ile mama futana foi masio anko. O a te sa mai dunai au kilani. Olo no foi papakura au kilani. So no un ma pasi masio to luala se falaili. Ila sa mo na live ku ai le uso ya lilo. Sa mangaku. All family service le asio ankolo fai. Onga wo mga waru fai o miki afuma opini. I sio ansile sa fai me ia family. Mangisi o uso ngamako mai melungai au kilan. Ai no ko text mai le uso ya lilo. Male kala le ai. Family service ancora solo col ai che la solo fa. Sa o kama fa so fa ngoi i le ngaluenga. O nga ele se fa mo mo ko fa ngaluenga lunga. O le matama futana masio anko. Na no si mai sa mo le mai o si o tamale lua fe se fulu var. No tau no mai nei New Zealand, ele lua fe maleiva. Na le liu mai a welo o uso matue la loe wele ni toni. Ma o sa o lotu e whakasa. Le lua fe se fulu tasi. Na whao lai nei lo ne tangata i le e ka le si o worship center. Le sunga teta ia vilamu mafoi. Ma le whaetua ia ravina. E o mera temi nei. Olo o tau tua pele worship center lungai au kilani. O le mata mafutana masio anko. Na mata sa mo le lua fes fulu balu. Ile maliu leo sio matitina ya sela. O matua longa lua. O le tamale ya vai au. Matinale ya sela. Na mata mafuta mfatete na o lalo nei le vai aso kongo o le kilisi masi. Ngo kangu mangela solulu. Ngo vili malele tinga. Wala nga mako mai la fi mai sa mo nga sa le masio uso ya kopo. Ngo vili metina ma o ke fia sa ke o mai atua. Ngo kulu ma veka ko atua na o ko veka ko ai ka kala ko kinga. O fesilia ants o featua. Ona kala tina o tua lo fale ma. Sa ole ma fofo ino. O se mai fa apea la ma yesio anko. Na o tu le marfata le fale. Ai te fa maso ants. Te vidi maso time. Ale la batile numero telefone. E te vidi mai ya. No fa so tai mai ai. O te fia sa le afia. O te o mai pe a faila e te mai so mal fale mai ya so lulu le no tau no mai ai. Na moel matso malanga I se tasi o tuanga le lalo nei I Hastings. Ai o te vili me atu o matse te o mela se tofi matse wha mautu ai. Matse mai matse tutu le fale. Ele ike a mai kua seo anko. Na o whaatu e rai isi o tuanga le na matse mai lunga. Sa tauto e o lunga ia kilani. O te le lole taimi te a mai tua. Mato ese me lalo nei le afo le tolu le a uli la se tofi. Mata tau nulunga ia kilani. O te ala I titi a leiva o pongisa. Tu le ta vale a te tangi le telefoni. A walo mai o tua. Marana tala. Vei. O mai lo masi o tua lua. O mai lo lo o mata pena le fare tata te mafu tai. Tata fai kilisi mas. Le wo sa wai tuo.
ona wa famele le tina o lo wa e le te la lo nei sa ma ro si ala na tala no sa ma ro si ala na tala no fa anko ma le lo lotu o ma tolo wa lu nge au kilang sa fe sili mai pe e si abo to e aduai e se malo leanga wa sawa itua ona o wa fa mai o lo tela lo nei o tele loni a ingo lo tamai la nei Hastings awa fo yo lo wingo o lo ingo o le mafu anga lo wingo o le ngole o le crema a Faatuatua o tausanga wa los furu iba nei o tausanga los furu iba tausanga talu na maliu tina tama Faatuatua los furu iba tausanga Fatua ma tama futa ma ingo lo tama o le mafu anga lea o tele le fatu fafitai le tua o alu Faatuatua ai fatua o miti isio anko smo anti la lo nei Hastings ana se mea te saule vai aso kilisi masi o te loa ni se o mata ai ngai nei o te no fo te leva veali o kilani ai venata wa pawa le tangata o te masa nei la lo nei le ana le maliu tua o te le lo e ai ngolo tama o te fafetai le tua le vala upa ia isio anko wa mafai e ona matou faatasi manisi o matou aiga e lalo i nei e faigatā ese le faigatā ona faagalo o uiga o tua a o mata iai sa mo le 2.8 leo te asia matou tina e whaalonga kuloa tua o pa o mangi me kua leo mpuka ka whaalonga kuloa whapesi teni o kopa. Kopa, kuloi ngā mea ngā, kuloi ngā reo la koe whai. Whai ngā kā ianga whaangalonga o winga. Anko, sa wei nā adu. Ua owi loa, o nā wa e lunga le langi. E leisa ngā mātou te whetā nisi ai. A o tō pepese ma angelo le langi. Ia ea, mamoli atu o walofa anga. I sio anko yo elu. Sio tamaya vai ang. Sio tinaya sela. Sio nefio sia ilawa. Ma tangata umata tu a ingo ngale o le whabau. Ai o le a whai ula u moni mau i sao pese. Ona nao mai mata o whai pese me lunga o kinani sa o whai ati nisi o usu. I e le ma wale pese. E le lau tamu whai e usu la o pese. La ulupe sai la sola uale olo walele ala pale uamotu si ala ufa solo manulele leva mai Masela au le toafa o te mapua i ona paolo
tanga maleta mapele ia so etele Wale a se failoto e pule la vale tua poto a e aluea wale mafai o na whangaloina oe I o matou nei loto Anko e anofo mai ai lunga Te fia vai Le matanga fia le langi Ua e alua tuai Watu ua nei na oi matou I le nei o langa Le atua lo fau o mawhana whana Le tina ma le whana pele Ia loto te tele Te lua se kono. O iana te au mai O iana te tai ave ese A e aluea Ua la mawhai O na whangaloina oe I o matou nei loto Anko e anofo mai ai lunga Tae fia vai Le matango fia le langi Ua e alua tuai Safa man mare se keriso amin Ia le tua. Toi lua tatou ua mauia toi. Ia ona whauma tu lolo po kalami. A tui nātu la mnoa nei le uso sifanga. Uso sifanga mai Samoa. Ia mai a lea. Ia ona whaiua tu lolo se mātou tina mai Wellingtone. A tui nātu la mnoa. Uso sifanga. Amal mole. E swafa manu malolo tātou wali o Yesu Kiriso. O te whaataro Faatuai le whaia o le tāpua inga ni nei fiafi. E sua lau sunga taitai. Sunga I whawhia ngainga mawhaletua. Ta maalii mawhailaunga. O wo ma e maasani. O e fuae mawhai mai. E moli mau. Tātou fia whaatasi. I le aso fia o Faatuatua le mea fiafi. O te whaatai I le taitai, ia ua maua se awanoa. Mo le sila fia, ia o au le uso le titi o sifanga. Na mao mai le whaife au le luafe skuluiva, ma te whaife au le kalesia metisi. Stroke lea o whaife au I Samoa, ia le ala lea na o mai e luafe skuluiva. Sa I tong fiti mo fai au. Ia e fai lalo leo whaatau ba.
E whai se moni mau. O lo tapua e mai Samoa lo mātou tina. O uso matua ngani. O le mawhai o na whaau mai. Ono le whaama. Ua o tau le tau alelei. Ua i uia te au le tau sinio. Ua o tau fi le Faatuatua. Ua o tau le tau alelei. Ua i uia te au le tau sinio. Ua o tau fi le Faatuatua. O upu ia o te whaamatala ina i Faatuatua. Mo le silafia ia elona lua sifanga. Ia elona se fulua o le wi. E whaila si matua sifanga ia tea. Ia ai o le lua festival fitu. Malanga tuai Faatuatua ma sifanga i Samoa. Ma le whanau. O no nisi whamoe moenga le ainga. Na umala ia o le whamoe moe i tua. Ia no wa ilo le matua ainga i Faastouta. Ia po inana matua mafutai. Tau ilalo latu tau nu watu. Ia ata pena lo mau mai le ofisa pale ula le kalesia. Mateo matau sinu utupulele. Ia ole vale le sa matau mafutai. Ile lua wa yaso. Na ta pena mai ai le ole toe foi mai nei. Ia le mali wa nei Faatuatua. Ile to o yo atu Samoa. Ia ave foi le nei tula. O te fai ese fafitai. Ia ona ole anga le lei. O le tamane i se o mātou tina ai mai se leo se o singa se o mātou ai o a me vili mai ai lo mātou tina i Samoa tali a Faatuatua le lotu mauta e tali le leo file amu ia fo i lea au auna o se tangata i lotu maulalo o se tangata i lotu alofa sa whaalongolongo fo i Simone ma ia e tau sua e fai tala maalie ai o te whaafetai ia Faatuatua ia ona o le mafutanga masifanga wa lewa na matou balbala masifanga na maliulo matou tamai le valutas le fatu a matou feilua i masifanga lua fesufitu so fo i mai malona ainga ine a leo mali Faatuatua pa fetai le au auna sanga lue e le fa longo tinga e le va ai i se tau ai tau i mai langi lona ma losi na ofo atoa tau tua le atua malana ngalwe Ola na fa malo si foi le so tina pe a vili mai lo tina sa moe ma. Ola na fa malo si le. Tina le te lelo loto. Le te lelo Faatuatua. E fai ele atua va venga ia toi. Sa ole le. Le wa valu skul toto sanga o matu tina. Le wa alu Faatuatua. Ia lo ma wa malo si tina. Ola na fa malo si le. Tu mau le Faatuatua. Ia loto tele e fai va venga le tu. Se mo mau pu le nei va engo le. Mo li ai foi le faafetai. Ia inga o mau Faatuatua. Sa o lango. Sa tau pou. Sa o tau fatu. Le a inga o si fanga Faatuatua. Ma le whanau. A leo o manuia whanau. Sa tu fa foi leo le vi inga i le tu. A whai watu. Ila pese te wala au se tamale na mai Wellington. Ya onan mai mau. E fai ma o masuia so tina. Ya mai so ma te wainga. Ma tau te o nei I le malalofa le nu le o le au pa I o tau ua tawhau I le ala leanga o mai tatua I le nu o
ana ua vai vai matinga o mai tātou i lanu upaia o mai o mai o mai o I feel mupea I mea fita o mai tātou I lanu upaia o mai o mai o mai o Manuia tele lau malanga Faatuatua, alofa anga o iata, o uso mtuangane, ia o loa ainga I Faastauta, Whaktai. Hallelujah. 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 Yo te rola apupu se tau tinonga sa tu ele tau tinonga whaia. Ona ore tato taimi e pe ona fuafuaina ia e whapetaiane. Ia whaftai tina ia sifanga ona ole awanoa tu ina mai pea. E mua ona o whaatalofa. Ia o whaarupenga. Ma o tau whatua. Le pa ia malu wa fiele nei tu la ole aso. Ona ole moli mauina ole to e taimi o Faatuatua. I lunga ole nei fonga ele ele. I le suafa la manu malo I Yesu Keriso. Le ali I male faola. O te wha ta alofa tuai, ta alofa lava. O Faatuatua. O lona anko. Lea sa nofo. O le uso lea lon tama. O le wii fo I lea o le ainga. O lona anko lea na nofo. La whapupua sintala.
Ina ua o ai atu se tasi au aso wa fotu ai atu tangata inu mātou whale. A Faatuatua oe sa nofo ilona anti lungai au kilani. Ina ua whai atu tama, peia o Faatuatua le sau. Pa mai le tala tama, wa o iloa le leia le mele o sawa e Faatuatua. E le ife sili fo i lafa ia Ioelu. O le hale me o sawai, a wa iloa le leia e Ioelu. Le mea o le wa alai o na alu atu, pa sola atu Faatuatua i lo. Ia ai sa o lava. Ele I umia ai tatangi le telefoni halon tu wafine sa nofo ai. Po walatu I Wellington le li o Faatuatua. Vai atu ia Io o lewa mato I ne mantama. Ona whamatala atu le ia e avei. Tu wafine leo Ioelu. Le mea wala ai o na alu atu. Ona whai atu leo o le fisili al tama ia Faatuatua e te toe fo ilunga o lantala le ai. Ona matau no nofo I loa lea ma Faatuatua I le tele o tausanga ma le tele o aso. Ina ua wala awina I maa ua le ngaluenga le atua. O tangata lea sa tu malosi. E tu malosi foi. A o tangata I tele na whaupunga pe tele na tale le kalesia. A fola sa ngaluenga. E aluatu whare tu ele ngaluenga. E le ai man tangata le kalesia o iai. Awana olo na anko le whai ngaluenga. Awa ma umar whanua. Wa ma mea umar I ngaluenga sa whai e lo na anko tono ngaluenga le tua e masiolo lo tua. Pa mai le tala Faatuatua. O ia whera I tangata le kalesia. Se ilonga la o me ai whato au mai. Pa mai le tala le tama. Ia ngata I no to whalongo lang tala lea. A whai te ngalue man fia. A whai te au auna man whamaone. Au auna man loto mari. Au auna man loto ma. A whai mara tala Faatuatua. Oi whai atu ai whai. Ina ua mātou nofo. Whai atu ia le tama ia Faatuatua. Ia o oe le a e wa aia tamaiti ia. O oe le a urumatua I tamaiti ia. O le a e wa aia. I taimi mate au ai whona whaiwhi au. Ia o le atu ia le wa ainga tamaiti. Aia ias whale tonu por whalongo ta. Sasa ia I lato. Au nei po ia la sasa. Sasa ia I lato. Ai ole au tula wa lai ona o tula I nei a fia wha au tui. E wha mautuina I le tala le tamana wha ia Faatuatua. Ma se au tu foi la e wha pea. Tama ia e oti awa e whaia se mele lei. Mole tina male whanau. Tama ia e oti awa e whaia se mele lei. Mole tina male whanau. O le tala lea o se wawenga Elisaia na whai ile au auna le atua. Whai mai a le tinapo le tane le au auna le atua. Ina ua vai atu e ia Elisaia ma ua alu atu o ia Elisaia. Ua oti lau au ana o lau tane. O nā e te iloa Elisaia. O lau au ana sa matau I le atua. O lau au ana sa ngalue ma whamaoni. O lau au ana sa tau tua I on tiute. Sa whamaoni I on tiute. Sa whamaoni tono lo wainga. Whamaoni tono ngaluenga le atua. Ai pangalea.
Ua sau le na mātou ai tāla whai. O le a watu e au tamatane. E whai mana poronga. E tutongi e le mātou ai tāla. A ua oti la ua auna Elisaia o la utane lea. Whai mai a Elisaia. Sea se me oi lo whare. Whapupu ala whainga o tala. Whai mai le tina. E lei se me oi lo whare. Nā o le whangsu au. Tala Elisaia, alu e no ipu. Au mai, ona utu le ia o le sua au. A uma, ona e alu le whātau. Na whai au ma aia whātonunga le tina. Ila wa uma, whamai Elisaia, o ia le tina. Po iei nisi ipo toe na whai ila na whanau. Whamai tamaiti, o lengi ipo toe. Na whato a uma ai le ona uto le sua au le whang i le ipu, ai le i umalawa le sua au. A se tala e whapupu atu e whapea, pea na utala no atu, ta maa, ia e oti, pe ia e alu e, wa e whaia se me lelei, mo lona to olua, ma lana whanau. Tele me lelei na wa ai ele fine lea. Na wa ai le fine lei lon ta ma. A min i lona to olua. Os to olua I matau le atua. A alu le tinale I le fale o le atua. E au na ma wha maoni ta male I le fale o le atua. Wha pena fope a o ma I lona ai. E au na I ontu te fale a inga. I se tala pupule. Pai mai ala tamai a Faatuatua. Faatuatua. A whai sau ai. I e ngā lue man fia. I e ngā lue man whamau. I e ngā lue man loto ma. Ngā lue man loto mauraro. O ala nā o whamanianga le atua. Ai ina pa aile tinale. I ngā luenga alon to alua na whai. O le na vai atu le tinalea I le loto tele o lana au auna le fefe. Na o ai le loto tele tinalea. Tua I lunga tinalea o loto tele. Vai atu ia Elisaia. O loto tele ua tole loto wa le ase fefe. E tau atu pe sili atu I le au auna le atua. Ona o ia malana whanau. Pamela tala ai oelu ia Faatuatua mal whanau. Ma ai o tō whanau. A tātou woi le whalsa. O au ole au auna le atua. O tō tangata loto. Ai a tātou wole tātou whale. O au ole tamale a inga. O te tausi I ate o tō. O te whawhanga I ate o tō. O te whainga ruenga. O na ole tau singa o tō. O onga umalei e na whai e tamai. Ia Faatuatua e maisor whanau. Na ia lato au anua toi I le atua. Ma le ato toa, ma le whamaoni. Whapena foi wale a ngai a Faatuatua le nei a fiafi. Ai o totama o se whautuanga mo o tau. Ta mai le nei a fiafi. Wana se la pata inga, wana se whamana sianga. Ia e alu I le langi, wa e whaia se melelei, e tuu ai, lauto alua, ma lau whanau. Whawhitai a Faatuatua, wa alu eso ia mai le ainga, wa tuu I tinale loto tele, wa tuu I le tinale loto whamaoni, wa tuu le tinale loto toa, e wha wawa I le lato ngā luenga whai. Ina ia tau tua whamaoni tono le ainga, ina ia tau tua puna wai, aua malusua, aua mare au taha. A ia tau tua male whamaoni. Tusa male fina ngalo le atua. Na wala awina ai ta toa le atua. Io tato tiute, a tato iei nei o langa ma nei la langi. Sina au tala pupule. I le leo Faatuatua I lono. Usi usta I lona anko. E whai tala mali e ma whai tala sua. Ai le poi e wholona anko.
E tau tala sa o lava ia ioele ia Faatuatua. I le mea ta tauna ia whaia, ma le mea le ta tauna ia whaia. A oba fori fia fia Faatuatua, e o te ngia elo na ia whasau le. Me tusa o tau talai. E whapena winga o na ako na whai, na wa oi Faatuatua. A le upo Faatuatua, a tō woi i wharitau ainga. I o tō loto tele, i o tō Faatuatua i le atua, ngā lua ma le wha maoni. Awa ma le musua, awa ma le amta, awa ma le mui mui. Tasi le mea tu tele i tama. Awa tau te mui mui. Awa tau te whātai tai fua nistanga, ngā lua e au tau, i le ngā lua ua o tau masani ai. Ngā lua e au tau ma le wha maoni. Ngā lua ma le wha moe, o lo i le langi lo o tau tau. Tau tanu fua le ingua nā le i le Faatuatua. Tu i le tina ma le whanau. Le loto tele, le loto toa, mala le fefe. E au na i pia i le atua. Awa o ia o le atua soifua. Na te tau i tangata. Tusa malana ngā ruena. Pamanuia mai le atua mo i tātou le nei afia. Ona o le suafa Yesu. Amen. Ya, la watu i tātou ainga, salo i tātou te mamumuri mea nei na fiafi, ia na whamai ai leo tātou saminga, la watu i tātou ainga mo tātou pese whamalmole.
tātou mo la whakese nei a whiawhi. Ia o mau tātou tolu o mai fōi le si ui o tātou maftanga nei a whiawhi e mo i atu le ngā whaatai. So mai whawhingainga, whatua, ai so i ia o anu malu si ese o whai tātou mafuta e nei a whiawhi ia o na ole o wina fōi o na au ko ia ni ta maa. Ia, after fōi le au ona le atua mai Samoa mo le upu fola. Ia o whapena fōi le whamawhan whanaina ai le tina e mai se o whanau ia mai se fōi le atua ai na rua. Ma no whaatai. Ma taimi nei, ngā tui hatu ma le whaaloalo, e te maa whale, ia wā fōi sana sa ngau muli, ia ma whai ua tātou maftanga nei a whiawhi. E pētu whatasi o tātou awatu tātou taulong pati le tua li ni piapi. Halleluja, halleluja. E lei mua o tā lote ka longolongo mwawa ai. Ai meise le upu pola pola le tua i tawina i tātou. Ia o tau tinonga fōi ma pēsenga li ni piapi wa lava tā oso ai tā ua i le ola e whawawau. Amen. Halleluja. Iu te tonu a vevela le whala. Ia e tūlai mai o le au whaiwina le tātou mafutanga i se talo. Halleluja. E tuolo mātou ta mai vivi i whaatai ai o mātua nganga o na lo whaatasi mai ma lo whaamunia mai le nei mafutanga le tua. Mai le amatanga le tua si o mali nei taimi wa mātou palongolongo le atua i tautinonga i le uso i a Faatuatua o i se tamale lei, le tua se tua nane o se wō, le tua sa whamaoni o ia le tua e au nātu i a te oe, le tua le ala nei a pasinoina le mo le ainga ma le whanau le tua mātou te talu nei a whapeona ola le tautinonga i a te i mātou, ia mātou whalongo ma vai, ma mātou ana i laua pionga le tua e leo mātou palongo ma whaseina i mātou i o mātou manatu le tua. A wau mātou talitonu a pūpū ma saasale nei o langalo mātou i ai ale. Mātou wawa ai ma palongolongo i tautinonga i tamai a Faatuatua. Tālo le tua i whapeo na mātou muli ai lo mātou tamā. Ina ia mātou wheloa i mai e le ola e whawawaua o mātou talitonu wa ai a whailonga o ata o aso a muli le atua o meo lo tutupule nei mai tau. Leise mea mātou te popole ai pe atu atu vale ai o mātou loto. O lo ia te oe le malo longa o mātou anganga. Ia mātou pālongo i le siupoponga le atua o le nganga pa ia o lo pāpeo na musu ina pea i mātou. O leo i eitalinga i pālonga ai le pe aulo au ina mai pea i le nganga pa ia. Ia o mātou loto i le aso lo mātou pālonga ai le nei taimi. O la mātu puta api matu ua ni api baba yatu le aso atai au le tua i sao ninga muli la o au nei a Faatuatua. Poloina pelo mātu wola le tua teimu ana nei la mātu momoe ma malolo. Ia pui e ma leo ina mātou paapuina i lau telo lo lava alofa. Ia mua au oi muli au oi ala umo la mātu via lo mātou tamali nei api. I lau lava suapa Yesu o mātou wole ma vala au atu ai. Amen. Ma amen tātua lala mai lalo whaktai lava. Nei tū lai.